Okuthathelwa intlahla, uyakwazi ukuthi uye emntwini enyange umntu ophatha imithi okanye ixhwele okanye umthandazeli, umntu abengathi uyakunceda, athi loo mntu lowo aje bekunceda akuqaphule okanye akuthandazele, kanti ukuthathela intlahla yakho wena ungazi, kanti ngunyanga mthakathi. Uyibone inxiba amalaphu, inxiba iintsimbi, wena mntu ungazi, kanti nguyinyanga mthakathi leyo, ikuthathela iintlahla zakho, kanti iyakubelekisa okanye ikubelekisa ngesele okanye ngenyoka, imane ikuthathela iintlahla zakho. Uqonda uba ngoku wena uthi uthi iintlahla zakho ngoku, heyi, uya iinto zakho ziya ziphela, iinto zakho ziya zizika, ziya ezantsi. Fumaniseke ngoku uyasokola, uqonda uba heyi, ingathi ngendingayanga kule nyanga, kaloku wena intlahla yakho yendalo, iinto zakho ngoku zitshone, zizike, ziye ezantsi, uba ngathi kanti wena awazi shem, ufuna uncedo, kanti uye kwinyanga mthakathi. Lo mntu ukubelekisile, akubelekisa inyoka, iza kufunxa yonke le ntlahla yakho, yonke le ntlahla yakho, yonke, amane ekuthathela zonke izinto zakho ebezizoza kuwe, uzibone usokola ngoku, uzibone ngoku iinto zakho zingabi ngendlela. Uqonda uba heyi, oko ndaya kulaa nyangi okanye ndaya kulaa mthandazeli, izinto zam azisambi kakuhle. Kanti ufake itreka yakhe yokuthi akuthathele iinto zakho, akuthathele iintlahla zakho. Uyathathela umntu nguloo mntu lo uncedayo, iinto zakho zingabikho rayithi, kanti wena uye kumnyanga mthakathi. Ube wena entliziyweni yakho ubuwuvala umoya wakho ubulapha kule ndawo, ufumaniseke wena ngoku eyi, umoya wakho awuva kakuhle, uyabethelwa. Ufumaniseke wena uphikisa intliziyo yakho, kanti intliziyo yakho ibikuxelele loo nto leyo. Ufumaniseke ngoku wena ngoku uzibone usokola. Omnye athi omnye ayowathatha loo mayeza lawo, seyowathatha la mayeza lawo angawasebenzisi, ufumaniseke uyabethelwa lo mntu lowo, uyabethelwa lo mntu lowo, unako ukubethelwa kwakhe oku, awabeke phaa angawasebenzisi loo mithi leyo. Uze ukuba lo mntu lowo ebethelwa ke, abantu abo njengoba kanti umntu uyakuthathela loo ntlahla yakho, iinto zakho zingahambi ngendlela. Iyenzeka loo nto leyo. Fumaniseke wena usokola ngoku, athi akuthathele nomsebenzi wakho lo ubusebenza, umsebenzi xa ubusebenza awuthathe lo msebenzi, athathe isikhundla sakho, iinto zakho zingahambi ngendlela, uphelelwe nasemisebenzini. Kanti sonke esi sikhathi uye enyangeni, kanti uye kuloo mthandazeli, mthandazeli mthakathi. Ziyenzeka iinto ezinjalo. Thokoza.